Rapaz, ken ki é Nunes li? Não, sério, ken ki txoma Nunes? Nunes, ken ki é Nunes? Kampas, só eu ku rostu um bocadinho xateado. Ou bu sta feliz, bu sta feliz ou bu sta triste ku es café ki es sta da li? Não, sta satisfeito. Sta satisfeito? Não, kel Sta importa. kumi simples. E bo, bu sta satisfeito ku es café li? Satisfeito. Então pronto. E nha brother li, bu sta satisfeito ku es café? Satisfeito que falta uma coisa por dentro dele cabine. Se txeu malta sta manda boka di nos di nos manda refeição, ma tem maltas na Na Merka ta kume mutu mariadu, mas mariadu kel mas na Merka ta kume un bes, na nos ta dadu 3 bes pur dia, ta pasa fla ma si meste mas lanxi ki kel kel. Merka ten lanxi? Gosi nu ta pasa palavra pa nha broda Kuka, o jovem guarda-redes da seleção da seleção kriolu de USA. Bu sta satisfeitu ku es kafé li? Mais ou menos. Pamodi bo? Kuse ki sta di mal nes kafé li? Kuse ki sta di mal nes kafé li? Sta atrasadu. Sta atrasadu? Ok. Gosi nu ta ben li pa Miguel ki dja sta ku se kafé, leti ku kafé mukambu, pon ku mantega ku se. Pon ku mantega, Nesquik. Ku Nesquik. E gosi, bu sta satisfeitu ku es kafé li? Pilon pronto. Sen problema. Gosi bu ta pasa palavra ku pon dosi ki sta xintadu li, si e ka tene kafé, ka tene pon, e ka tene nada. Pamodi ku ka tene? Só ku dosi só gosi. Spera pesoal kaba skrebe. Bo é o mais sivilizadu. Tudu na diskansu. Então pronto. E gosi nu ta pasa palavra pa nos broda Jani ki tene se leti ku Nesquik, pon ku mantega ku. Katota. Exatamente, e nu ta nu ta encara câmera na se rosto, bu sta satisfeito? Calma, bu sta satisfeito com esse café? Essa pom, essa kuza. Sta satisfeito com esse café? Fiambre ka sta, ué. Fiambre ka sta. Minis, fiambre ka sta, sta pon ku mantega ku fiambre nada. Agora, bu sta spera kel fiambre? Si fiambre ka sta kume? Gosi ta faz palavra pa nos agora. Smoky ki ia rinkon banda pon E ta kume un sen mantega un ku mantega Bu sta satisfeitu ku es kafé? Bu sta satisfeitu? Nton prontu.